Karbi Anglong along pini aman kethe ilitum Karbi Recho arideng pen ingpuponlo, labangso kangpupon adawai aputhak ke lapu iklo. Labangso abangke nuni pu athe iklo. Labangke ahokpet nuni kesor pen alang labangso adawai abanglo. Labangso abangke ilitum sa pu aso dak thaksi laso arvo pen laso alang abanglo, sa lo. Labangke athe iklo. Nelitum sugar free pusi labangso a-juice kaselam. Sugar free pu pi pusi nelitum labangso akedok tidak ada athe abangke non nelitum det tiang kang along kelakhat rikeng keso, akeso do, laso keso abangke ivi along ahokpet labangso kachithing kavedet apotsi diabetes pusi pulo. Labangso keso chepajokji aphansi nelitum abangke labangso sugar abang, sini abang nelitum pidunde. Lasi jongsi sini pidun pulote lake juice pulo. Sitame hala abangke sugar free juice pulo. Pen labangso nuni a-juice kechonai abangke lapuson iklo. Adap ke epok. Hang api choche jungje aphrang si ilitum chonaiji, an choche aphrang. Lapen ke ajo abangke ilitum cho-et jun-et pensi chonaiji. Ekup kup si chonaiji. So a-juice kenangsot do pulote nangtum ilitum WhatsApp number contact iknon 7099272259. Headquarter, Institute of Homeo and Health Science and Ayush Foundation abangke Harlong Langso, Angjok Pani, Karkharinti alongsi nelitum labangso headquarter abang isi kedang do, nelitum non nujok ke elang, sitame haladak nelitum tongsekot pen nelitum isi ahem alongsi bhara ensi, nelitum haladaksi, nelitum abangke labangso isi kedang pati pini apotsi, Harlong Langso, Karbi Anglong arlo, apotsi nelitum haladak. Apotsi, nelitum abang pini dak, Diphu rongsopi along, Recho arideng pensi labangso ingpupon longlo, lapen ke Karbi Anglong along district DC pen tame alangli lamdon, mate alangli ning kangsapik pen pini nangchetongdunsi, alangli labangso nuni asap pen chenglok juice kangpu along nangcherapdunsi, alangli Recho along ansose hirjume Karbi Anglong aphan ansose kethek kachiniji aphan alangli ahirjume DC baideo masi amena mangsi laso aputhak abangke than tekanglo. Puvoiphit sitame nelitum kechopha aluni abangke dak Karbi Anglong along Police Department abangke SP aphan nelitum party lo pilo, alangli kedam nangkok, Haflong dam nangji pu masi, Dima Hasao alangli damjuilo, alangli pini hetong dundong kedalo. Angko dosulang, Northern District Ayush Officer A.K. Sharma Gupta alangli abangke Bokulia duty alangli inutvet amat maintenance area masi alangli apor chelongle pen ajok nangchetong kedalo. Lapen DFO aphan nelitum pithulonglo. DFO abangke alangli longri longpat along alanglitum raikom asathi pusi alangliphan nelitum nangchetong rek nai pen lo pali alangli nangchetongdun thekthedetlo, pia kisi siksa kane. Anparti sitame dak Karbi Anglong along keso kelang a-director, Health Service Joint Director aphan ta nelitum laso Medical Director aphan lo pajirlo, sitame alangli thekthedetlo, pia kisi siksa kane, sitame nelitum pini abangke, ahokpet abangke Karbi Anglong along ning kachethenei Karbi Recho nangchepahem pudun pensi nelitum laso amei pangcheng ponlo, DC ma'am baideo alangli labangso hirjume